Чӑваш ӳнер тӗнчинче паллӑ пулӑм. Пӗрремӗш художниксенчен пӗри Никита Сверчков ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш халӑх художникӗн пултарулӑхне халалласа Шупашкарти ӳнер музейӗнче курав уҫӑлчӗ. Ӗҫ ҫыннин ҫулталӑкӗнче ку курав пӗлтерӗшлӗ. Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш ялӗнче хресчен ҫемйинче ҫуралнӑ Никита Сверчков пурнӑҫне ӳнер ӗҫӗпе ҫыхӑнтарнӑ. Социализм вӑхӑтӗнчи пилӗкҫуллӑх, халӑх хуҫалӑх аталанӑвӗ, ӗҫ ҫыннин сӑнарӗ. Унӑн ӳкерчӗкӗсенче 20-мӗш ӗмӗрте ӗҫ пӗлтерӗшӗ мӗнле шайра пулни тӗплӗн курӑнать. Никита Кузьмич Сверчковӑн еткерлӗхӗнче, ун пултарулӑхӗнче ӗҫ ҫыннисем ҫинчен нумай картинӑсем. Вот калӑпӑр, пӗр панорама, пысӑк панорама, «Социалистическая Чувашия» ятлӑ вӑл. Ӑна калӑпӑр, 50 ҫул яхӑн нихӑҫан та тӑратман пулнӑ. Хальлӗхе эпир пӗрремӗш хут ӑна тӑрататпӑр. Ҫак ӳкерчӗке Никита Сверчков Моисей Спиридоновпа Пӗтӗм Союзри ял хуҫалӑх куравӗ валли 1940-мӗш ҫулта ҫырнӑ пулнӑ. Унсӑр пуҫне куравра художникӑн автопортречӗсене, сӑн ӳкерчӗкӗсене, чӑваш автономийӗ пирки пӗлтерни, пӗрремӗш трактор чӑваш ялӗнче, чӑх пӑхакан тата ытти паллӑ ӗҫсене пухнӑ. Экспозицире 70 ытла экспонат тӑратнӑ. Куравпа пуш уйӑхӗн 20-мӗшӗччен паллашма пулать.